Thangjing aroba sepotkaga ngauraga sougri amaga paraga chabasidi leitre haubada thangjing aroba sida leijare atopa machal singda tilhau sebot asoiba napakpi nakupi moro atepa leijare manam nungsinaba ngari amaga laujare sougri sina singhi da jamthoe salaba thauda tilhau hana ngaujare tilhau ngauba loraga asagi machal khara amu chaisanjare nakupi amu ngaure nakupi sing ngahak ngauraba matungda napakpi kharaga amu hapsenjare ngahakta ngauraba matungda asagi ngari achaubudo aduma hapchale ngari si hana loina tukhainaba ngaudoine smaina munjalakba tanja aduda seboto amu hapselase mayam sebote hapchale makhum khumjalaga ngahak ngaubirani sebotagi mahi tholakpado ngahak ngauraba matungda masagi lemhauba nakupi napakpido amu hapchale hana ngaudrabase machu phajanaba masak phajanaba naina kona amu hapchanbane smaina matang hapaga makhum khumjalaga adum ngause makhum khumjaladi thuna sumulle mahi dusu adum thuna thokla ani smaina ngaure munjalakpa tanja sida khoina machu moro suba kharaga hape moro yam san bane nadi haubane ko mahau lainaba thumamu hapchalase pamjaba changi thuma dum hapiro smaina ngahak ngobirani aduga thangjing aroba singdo amuk haijalase sidaidi toina otpa yare mahi dum cho lauraga laibane ada khoina kangna ngauningakadi adum kuina ngaugadabane smaina tare sougri thongbaga thangjing ngaubaga ani jigi combo jamutang try tawraga yengbiyo mayamsu yamna hawe thangjing lore haidana heta huntokpiranu. Thank you.